Igama lami ndinguLisekho, ifani yam ndinguLugongolo. Ndihlala eManfre, kwilali yaseMbondeni. Siye sithi xa siprektiza siye ebadibanisa apho kuhlala khona ubhuti wethu. Xa ufuna ukufumaneka kuye uye uthethe naye azokunikeza iinamba zakhe enzele nizokwazi ukuthetha. Mna ke igama lam ndinguCynthia, ndihlala eLibaceni. Sinelungixane igruphu yethu amabhubesi ayaziwa ke. Okay. Mna igama lam ndinguMelo, ndihlala ebadibanise eManfre. Ndisinela igruphu amabhubesi elidishwa ngama-twins kaMbixane asuka eMandileni kumzi wesibili. Igama lam ndingu-Iyakha, ndihlala eMonfre, ndihlala eLibaceni, ndisinela amabhubesi. Igama lam ndinguBongi, ndihlala apha eMonfre badibanise. Xa ufuna ufumaneka ufumana amabhubesi uyakwazi ukuthi udibane nobhuti ufumane iinamba zakhe, siyakwazi ufumaneka sefree, ungazithola noba yinini. Xa nifuna ukusifumana esimabhubesi niyawubona mosamabhubesi ma-famous, uthinte uMbixane, nantsi inamba yakhe ithi 079 15 8 77 64. Sithi abo mabhubesi 079 15 8 7764. Enye yesibini ithi 064 915 998.